posachedwapa tikuonesani programu ya Kulinji imene yachitika lero lino pa wireless ya Times. Takhala pompo mvesere kuti kodi programu iyi Azukuta motani speech ya president wa chipani cha DPP imene adayankhula Dzulo Professor Peter Muthalika. Ndipo pa 16 September amalawi akuenda kulibe nthawi imene dziko linoli ineyo as far as I can remember tinakhala umanena kuti anthu tili food sufficient. Sindikumbukira kunena kuti tinakhala anthu alibe njala. So njala has been there, corruption has been there, issues of the economy have been there. Mwina zisomango siyana ndi malevo ake kuti kodi zanyanyira pati zinali bwino patipo. So ma issues ambiri amene tikumana nawo pakadali pano they date back ku zaka zingapo zapitazo. So boma lilonse limene likabera limapanga zake limakhaso ndi ma issues zake, even the DPP during their time nawonso anali ndi mavuto awo. Koma chimene akupanga amalawi pakadali pano ndimaona ngati kuti akumango yerekeza kuti kodi nthawi yawa izi zinali bwanji nangawa zili mwantundu wanji. I think that's where ndikuona ngati kuti mina DPP akumadza khala ngati kuti akuona kuti ka mileage pang'ono, especially on the part of the economy. Tipangofuna kupanga fact check nchifukwa chake ndaitulusa imeneyo kuti mchaka cha 2025 anthu andale aziyankhula zinthu zambiri. Udindo athu ifeyo ngati mainstream media kuti zina ndi zinazo tizinena kuti koma isizoona. Tikamakamba nkhani ya education ndikuti umathana nayo completely. Tikudziwa kuti nthawi ya bingu inalipo nthawi imene we achieved food sufficiency, kuti mpaka na chimanga chinalipo mpaka na tinkagulisa maiko ena, koma not completely eradicating. So pamene pomwe pongofuna kukonza anakamba ponso nkhani ya AIP kuti AIP panopo ndi hii munangolowa katangale mukachita compare ndi nthawi yawo pamene panali nkhani ya farm is it input subsidy kuti iwo program FISIP kuti iwo nthawi yawo inali kuti imaenda bwino. Your comment on that one tisana segule malaini kuti ma analyst athu Dr. George Chaima komanso apiri kuti tikhale nawo nonso ikepo ndemanga pa nkhani imene tikhalanso ndatu lankani athu mzigawo zonse zitatu. Jonah, ma program yonse awiri tinene kuti tinali ndi FISIP mu nthawi yawo mmene onenera nthawi ya DPP. Kunali ma issues amene adalipo amenenso tawaona aliponso ndi AIP. Nthawi imeneyo people were accusing the DPP kuti amachipanga politicize FISIP. Ndi ma issues amenenso tumaona pakadali pano ndi AIP kunena kuti chimaoneka ngati kuti it's a political tool. Anything to do with subsidy anthu andala amachigwirisa ngati kuti ndi chinthu cha ndale. In terms of management nthawi imene FISIP I think ndikaonetsetsa ma numbers analojepa ma beneficiaries atabera IMCP ndiye Tonse Alliance adakweza ma numbers. Komano pang'ono nditogwirizana kunena kuti in terms of management ndaona ngati kuti ulendo uno kulika chaos pang'ono nthawi manager mwina kuthekera mapindula ochepa. Komano in terms of distribution ya ma farm inputs si machedwa ngati imene ikuchedwa pakadali pano. Chifukwa pakadali pano zimatotheka chimanga chijejamba kumasula kuma fertilizer onena kuti munthu atiye okulitsa sanafike. So in terms of the timing of distribution ya ma farm inputs items ndikuona ngati pakadali pano zinthu tikumachedwa kwambiri poyerekeza bwina ndi nthawi ya FISIP. Nkhale mbali zonsezi pali politicization ya the program. Politicization yes. of the program zimene timaziona almost every government kunena kuti ma program abwino yes. Koma pamalowa ndale and mapeto ake kumapezeka kunena kuti mwina zinthu zimene the intentions were good koma they're being hijacked by politics. Ndiye kanthawi kaena mafunanso kuti tingosawera speech iyo pang'ono kuti mwina timve kuti msogolera amene ananena chani. Koma for the meantime mwina ndikufunsenso funso lina kuti anazanenapo iwowa kunena kuti tikuona kuti bomali likumanga anthu a DPP akuachita target ndipo iwo ananena kuti iziso sizina koma ndi nkhani ya political witch hunt, ndi nkhani yogwirisa ntchito. Ananena kuti Malawi has become a police state. Would you agree? I know I put you on the spot.
not entirely kunena kuti mina it has turned into a police state. Ndima discussions amene wayana takambira napo ine ndiweyo in another program kunena kuti zimatha kutheka kunena kuti zifukwa zimene akuamangira otsutsa in this case DPP mwina ndi nzolondola they are suspected kuti anapanga commit ma crimes ena mbuyomo komano nthawi zina zake zimazapereka mafunso on the timing kunena kuti ndingopereka chitsanzo for argument sake tinali ndi kumangidwa kwa Alfred Gangata vice president wa DPP mchigawo chapakati amene amanga kukhudzana ndi milandu ya 2017 kuti khanga di adapanga zamadulira pena ndi pena ndiye tinkanena kuti yes mulandu sumaola and if of others argued kuti ngati wina wake akuganizidwa kuti adala kwa milandu ina malamulo akuyenera kuti agwire ntchito munthu uja amangidwe koma nkhani ipite ku court kuti munthu uja akakhale ndi mpata ozipanga defend kuti adachita kapena ibwalo la milandu itani ligamule. Unfortunately zipani za ndale makamaka zolamula zakhala kuti zili mipando choncho nthawi zambiri amatha kugwiritsa ntchito the strategy yomanga anthu especially akamayandikira chisankho maganizo mawo amaona ngati kuti akupanga frustrate the enemy camp kuti tikupanga destabilize mbali imene ijayi amatoka kuti ndingoyekeza chitsanzo kunena kuti mena analili magayizi a Tonse Alliance it's been close to 5 years down the line akanatha kupanga pursue milandu ina yake even atangolowa mboma kunena kuti ife timadziwa kunena kuti awa amapanga zakuti timakayikira apanga zakuti akanatha kupanga nthawi imeneja koma if you check upeza kunena kuti we had a day imene anthu amene agwira ntchito mulamuliro wa DPP kuphatikizapo ena apano adamangidwa kanalipo kandi anthu angati if not over 6 in a single day so zimene zijazi anthu amamba kumaziona ngati kuti kapena zamba kulowa ndale atokhala kuti anthu aja ali zifukwa ali zokuti awatenge. So Muthalika is speaking as a politician mene achakwera adakalankhulira ngakhala atakhala kuti awo ndi amene akumangidwa walo ku opposition amangonapo kuti pali ndale koma ndibwereze kunena kuti ngati anthu adapanga commit some crimes mbuyomu malamulo akwene kuti agwire ntchito koma pasakhalepo ndale ndimabwereza kunena kuti amene ati aone kunena kuti apa pali mlandu akhale ma law enforcement agencies asakaone wandale kunena kuti uya ndi mlandu achunga ndi mlandu tatengani iya tikatero ndoti tikuphonya zinthu chabwino. Economic collapse, tearing apart families, and the threats to our democracy and freedoms. Together, we can rebuild and reclaim the promise of a great nation with leadership you can trust. Malawi in a hunger crisis. Fellow Malawians, it is heartbreaking to see how hunger has ravaged our nation, hitting rural communities hardest, where families are now forced to survive on wild foods like the cow and chiteze. Between October 2024 and March 2025, an estimated 28% of Malawi's population, or 5.7 million people, will be in the integrated food security phase classification, phase 3 or above, which is a crisis level of acute food insecurity. The worst in a decade. This is not just a statistic, it's a failure of governance where 4 out of every 10 children suffer from stunting due to chronic malnutrition. This grim reality exposes the lies of 3 meals a day promised by the current leadership. Instead, families endure hunger. Amene ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Professor
Arthur Peter Muthalika komanso amene ali mtsogoleri wa chipani cha DPP kuyankhula dzulo usiku ku mtundu wa Malawi. Ndiye palaini pano tili ndi akaswiri pa nkhani ya ndale achayima komanso aphiri achayima. Mwadzuka bwanji? Yayi inenso kuno ndadzuka bwino. Blanta ndithu usiku mvula tinali nayo ndithu. Kumeneko aphiri mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Sindidziwa timu ya Times kumeneko mwadzuka bwanji? Ayi, timu ya Times idzuka bwino. Jona wachita kuchena mpaka ndamfunsa kuti koma kuchena kumeneku koma iyayi anthu tizionesa talowa chaka chatsopano, atisamuoneke ngati mavuto athu. Ndiye ndiyambe ndinu achayima. Speech Mwaimva imene anayankhula Arthur Peter Muthalika, impression yanu inali yotani? Ndipo funso lomwelo lipitanso kwa aphiri mukamaliza. What was your impression? Kuti Muthalika anayankhula ngati atingane kuti kholo limene likulirira ana ake amene akudutsa mnyengo yowawa malingana ndi zinthu zimene anazitchula zitatuzo. Koma ngakhale amayankhula molira chotero, sindinaone chachilendo kwenikweni chimene achilankhula, chifukwa zimene alankhula a Peter Muthalika ndi zimene amayankhulanso Achakwera asanalowe boma, chifukwa mavuto amene akudutsamo Amalawi nthawi ino ya Achakwera, nthawi imene ankayankhula Achakwera inalinso mavuto amene ankadutsamo Amalawi nthawi ya Muthalika. Ndiye chimene ndaona ine kwenikweni apa chachilendo sindikuchiona, koma mwina ndi nganene kuti ndiye malankhulidwe a anthu andale amene amakhalapo makamaka mukamapita ku nthawi ya chisankho. Ndiyeno ndinganene kuti si ndimayembekezera kuti mwina akamalankhula aperekaponso ma solutions ku mavuto amene Amalawi akudutsamo. If anything, chifukwa mwina tikati titasamalize chimodzi mwa zinthu zimenezi titoza kuti mwina chikungosiyanako pang'ono zakuti zinthu zina mwina zinalipo bwino mu nthawi yawo koma mavuto analipo ndithu. So mwina mwachidule ndinganene motero wayamba. Ndipite kwa aphiri. Aphiri, impression yanu yoyamba inali yotani mutamvera uthenga umenewo? Lero ndinaisasa ndithu Dzulo ngakhale nandi mutima vuto tina kuti ndimvesere kusiki ya Muthalika. Ndiye ndinamvesera nditamva zimene amalankhula, mwina ndivomereze ngati mmene amenera anzanga achayima kuti chachilendo kwenikweni palibe. Zimene mwina zingasiyane nkuti masipichiwa akubera nthawi imene timayenera kumayang'ana za masolution kapena kuti mayankho amavuto amenewa, chifukwa atachita observa Muthalika za mavuto amene boma la Achakwera likudutsamo, ndikukhulupirira anakumbukira kuti pa nthawi yawo ali mtsogoleri wa dziko lino mavuto onga ngati omwewo amadutsamo, ndipo iwo adachita chiyani pa nthawi yawo mmene Achakwera sanachite kuti mwina tikhoza kuphunzirako pa nthawi yawoyo zimene anachita pofuna kuthesa mavuto onga awa, kuti Achakwera aphunzireko kuti atheseso mavuto ngati omwewo. Ina mwina ndinene kuti nkhani imene tivutana nayo ya nkhani ya chakudya ni nkhani imene ineyo inanivesa chisoni kwambiri, kuti dziko la Malawi likuvutikana ndi nkhani yothesa vuto la chakudya, food insecurity. Ndikudabwa kuti chifukwa chani kukhalabe vuto la chaka ndi chaka ku Malawi, chifukwa ndikaona zinthu zimene zilipo
ndi mmene budget imakhalira kapena plan imakhalira kuno ku Malawi sindikuonapo pamene kukhoza kukhala ndi vuto la chakudya ngati mmene zikhaliramo kuti mpaka anthu ukadya zinthu zosadya mpaka anthu ukafikapo pomafa ndi matenda okhuzana ndi vuto la chakudya kapena ana kunyenchera. Chifukwa ndikumbukira mbuyomu boma la DPP I think inali nthawi ya bingu panayikidwa ndondomeko yakuti ana asanyenchere masiku 1000 kukumbukira za ana onyenchera kuti dziko lino lisanuse mnyengo yakuti ana zinyenchera chifukwa cha kusowa kwa chakudya. Ndipo ndikakumbukira nthawi imeneyo boma la bingulo ndi boma limene tinaona kuti kanthawi kena kake dziko la Malawi tizakatina take tizakatoseta bingu wa Muthalika nkhani ya njalayi idachepa kwambiri kote kuti Muthalika anafika ponena kuti dziko la Malawi pa nthawi yawo ndikunena Muthalika malemu bingu mzimu wake usemtendere pa nthawi yawo dziko la Malawi silipempha chakudya. Ndipo kunena chilungamo chake nthawi ya bingu wa Muthalika dziko la Malawi silinapemphe chakudya silinalandire thandizo la chakudya koma dziko la Malawi linatumiza kunja chakudya chimene chinakathandiza anthu ena. Ndicho dabisa changa choti atatenga Muthalika Peter Muthalika atatenga ulamuliro zinaoneka kuti nkhani ya njala ija inatha inabwereraso ndiye yakhalapo mpaka atuka mu boma dziko la Malawi likupempha chakudya lili njala. Achakwera alowa amene amadziwa zimene wina anachita kuti njala ithe iwo atalowa anayika nawonso yawo AIP tuvofisi panayamba ndi malemu bingu ndiye ayika yawo AIP imene ndi chaka ndi chimodzi chomwe dziko la Malawi silinapumulepo kunjala mpaka lero au chaka chino akutuluka mboma dziko lino lili njala. Ndikunena kuti akutuluka mboma sindikunena kuti achakwera atulukayi koma ndikutanthauza kuti temu yawo ikutha koma dziko la Malawi likuvutika ndi njala. Ndiye pa nkhani imeneyi ndikuona ngati kuti atsogoleri wosawiri amene tinawo pakali panopa alibe solution yokhuzana ndi njala kapena kuti alibe yankho la mmene angathetsere njala chifukwa osawiriwa ndi olephera. Akanakhalapo malemu bingu kuti anali ndi moyo ndiye khaya amene ndikananena kuti pa nthawi yake analipeza dziko lili njala kutoka 2001 2002 2003 dziko la Malawi linali njala. 2004 mmene amatenga bingu dziko lino lili njala koma tisanamalize 2005 dziko la Malawi njala inatha mpaka kufika pa nthawi imene amamwalira dziko lino silinali pa njala koma linali ndi chakudya chokwanira. Ndiye iwo anthu awiriwa ndizikudulani kuti mzingo yankhula ndithu for a short period of time because kuti tithe kukhala ndi sequence ya anthu ochulukirapo koma ndithu mfundo zimene mwakamba ndizogwirika ndipo mfundo imodzi imene mwakamba ndionena kuti onse Peter Muthalika komanso Lazarus Chakwera ndi anthu onena kuti mumaganizo mwanu ndikuona kwanu mwana kuti ndi anthu kuti alephera kuchita govern pankhani ya za chakudya food security chifukwa kuna njala nthawi imeneyo panonso kuli njala mwina menanenera Jona zikungosiyana mwina ma percentages koma kuti nene kuti kunali food sufficiency panonso pali food sufficiency ndi kuti khala tikunama. Now musana pitilire ndimafuna ndimwese Jona kuti tikamakamba za chisankho cha 2025 tumakhala ngati kuti tikungokamba za two options tumakamba za Achakwera tumakamba za Muthalika ndi kuti Amalawi alibenso option ina it's just these two. Ndi funso lovuta kumalofunikira kwambiri ndi zimene soona kumafunsa nakasena pamakha discussion ena kuti MCP DPP azitsogoleri yawo
anayesedwa kale. Mwina we needed a new broom imene kanatha kubwera nkusintha zinthu. Unfortunately for those amene akuganiza manthu ndotero, zipani zikulu zimene zikupanga command a better support base pa ground ipa zipezekabe kunena kuti ndi MCP ndi DPP unless some miracle happens. So tukumane na zimenezi poyang'anira kukula kwa zipanizo zimone kabe kunena kuti MCP ndi DPP ndi zipani zikulu kutha kuchitika alliance ena ndi ena. I actually know kunena kuti mbali ina kukhalabe DPP as the main contender, mbali naye kukhalabe MCP. So amene atapeza abalabu ino mbali ziwiri zimenezi ndikukhulupirirabe kunena kuti atha kukhala kuti atha kukwera bemene wa DPP kapena wa MCP. Abalabu ino tipite ku Lilongwe. Rebecca Chimjeka, ukundimva Rebecca Chimjeka, kundimva pa line? Kalangati pamene panaindi Gresham Gama ku Mwanje komanso Rebecca Chimjeka ku Lilongwe komanso kalangati kuti line yake ikuvutirapo. Gresham, ukundimva? Yes, ndikumva ndithu. Rebecca, kundimva? Ndikumva ndithu. Chabwino, tiyambe ndi ladies first. Rebecca ku Lilongwe kulikulu la dziko lino kuti kumene kwa malawi akuti chani tikachoka kumene kutipita kumulanje kwa Gresham Gama. Zona dime ndili pano pa waka market mukudziwa kumapiko kumene tinasamulira tsopano ndiye panopunda kumana ndi azimayi amene amapanga business azitchule mayina awo komanso mwina afuna kupezeko kunena kuti speech ya president wa chipani cha Democratic Progressive ayiona bwanji dzina lanu komanso kunendishi. Okay, mukulankhula ndi Esnat Biliat kuno kuwakawaka kunsika. Tatifuna kuzunani zomwanena president wa chipani cha DPP Dzulo muzilandira bwanji? Speech yo taimvesera ndithu tayilandira komano akusoni mafunso tamva ndithu akupanga criticize boma mene zinthu zikuyendera muziko muzese tikuona izo ndizoona adi muna zinthu zambiri zikuvuta komano tikati tione iwona also damene amwina anapanga contribute kumavuto ambiri omwe panopati kuwaona atipanga convince bwanji kuti wodi is the right person oti tikhoza kuzamuvotera chaka chino tingoti chaka chino. Ndenso anduna makamaka abomali ofalitsa nkhani amuzisi mkulu anena kunena kuti bena DPP is not an option akuti kapena DPP isatabwereso mugaza ngati magazo amene ndiona maganizo amenewo ife tikuona ngati ndiona chifukwa ndawo ya DPP iso tenavutika kwambiri komano mwinaso boma aloso pena likupanga zinthu mogona lafa imuna DPP yatani ikukhalaso ni mphamvu zoti ibwere izilankhula zonsezo zinakhala kuti mwina zinthu zina zambiri zikuyenda mwina bwezi DPP panoti kukamba kuti singabwereso chifukwa titati titengere chisanzo tikatengera ngati anthu ma advisors a president timachita kudaba kuti koma kugwira ntchito akumapanga advise chana president ndeno mwina tikhoza kugwiriza nawo ndithu akumkuyo komanso ifeso ndi dandaula akubomako kuti mwina zinthu akhale kuti akuziyendesa mozindikira olomo moona kuti zikuyenda bwanji osati mwangokhala imezi kumakhaliramo. Sort of ndinana komanso mwayilisha panje kabeso kanema ya Times bali nkhani kuti anthu akambewu wanga makankhani zofutsana ndi mawu amene mtsogoleri wa chipani cha DPP Dzulo yankho munamvetsera kale? Tinamvetsera nyende ya Christina Daudi mwagulisa akachewere bomba indati namvetsera nkhani ya chizungu situdziwa kuti ambiri pamalawi ndisajewa ndiso anthu ambiri munaso samba tichingena ndiyeni ndesi ndikudziwa kuti anaganizapo bwanji pamene popo inde anena kuti boma likulephera kumbali zawozo kwina kodi kwambiri akulephera ndesi tikudziwa kuti amaganizano bwanji a DPP kodi atutalawo kwakuti bina MCP yalephera iwowo ndi option situkudziwa kuti iwo naye sapo analephera kuti azasintha chani kuti zinthu zayende kana kuti ndi maganizo ambiri ndithu komanso nduna ya influence nkhani amuzikunkulu akuti akambapo kunena kuti DPP is not an option ino mugwiza nawo magazi amene ukamena nawonso amuna angokambapo
pamene popo ndikhoza unena kuti zitokhala zoona zitokhaso kuti mina sizoona chifukwa lese ndi mmene mina dziko likuyendera panopa mwina anthu ambiri atha kugwera kuganiza kuti agwere kutiko DPP komanso tikaonanso DPP onawonso anapangako zawo tinayesa analephera ndesi tikudziwa zoti ka panopa tizowere kuti chifukwa nde iyayi zinthu zambiri sizikuyenda panopa ziko kwambiri mine mutiyenda yankhula ndi anthu panopa wakawaka msika wakawaka mumzinda wa Lilongwe. Ayi Rebecca tathokoza kwambiri ukhale ndi tsiku lopambana. Tipite straight ku Mulanje. Gresham Gama uli mbali iti ya Mulanje? Pakati ndili umbali yaku mudzi mweni mudzi wa Nkhonya kwa mfumu Chikumbu kumene ndi mamuuza na anthu awiri ndithu. Itacheza nawo. Okay, mina speech mkonko kwa president mina mankwa Dzulo maira ndika bwanji. Ife tokindira muna zina langa ndine Oscar Chipatala ndimachokera mfumu yaikulu ya Chikumbu mboma la Mulanje. Kuyankha kwa mukonda modani kuyankha kwa president takulandira bwino chifukwa chonena kuti president mmene akuyankhulira ndi zinthu zoti tikuona kuti kusintha kukhoza kukhalapo atabwerera mboma. Tabwino mina munagwirapo kwenikweni mfundo iti kumene Professor Muthalika amene kutera kwankho munagwirapo mfundo ine iti. Mfundo imene tayigwisa ntchito kwambiri kunoko ndi imene tikuona kuti kumalaje kuno njala yavuta kwambiri. Kumwe chimene ayankhulira president tindichikhulupirira kuti atakhala kuti abwerera mboma vuto la njala iyi likhoza kulichepera chifukwa cha mmene amayenisera dongosolo lawo mchaka chimene amagwira ntchito mbomamu. Nthawi imene amagwira ntchito fertilizer timalandira mu nthawi yake yoyenerera chimanga timakhala nacho kukolola ndithu munthu ndimapeza kuti chakudya uli nacho. Koma panopa zikupeza kuti fertilizer akumabwera muchedwa panopa chilemberedwe tiwasire ni makupuni napeze ku fertilizer chimanga cha masula palibe dongosolo lililonse limene likuchitika chimanga chaonongeka kuno mavuto tilinawo ndithu chilala chakula. Kuna kuyankhapo pa speech imene ya nduna yofalisankhana Moses Mkuyu akuti yati palibe amala amene angafune chipaniso chimenechi cha DPP kuti ibwereso mboma. Ndemanga yanu ndiyo tani? Ndizoona anthu ife tili osiyana-siyana kuganiza kapena kumvesera zimakhala zosiyana-siyana koma titengere kugawo limene ife taliona mu nthawi ya DPP. President wa mimi uchene ofalisankhani wamene ayankhulira boma ilili siloyenera kuti lilephere kubwerera kachiwiri limene liyenera kugwira ntchito yake chifukwa ndi usogolero umene alipo ndi usogolero umene uli panopa kusiyana bola tikanabwerera mu usogolero wakale. Chabwino mwina pamenepo omvera kuti ndiso anthu ena mwina tatiuzani dzina komanso mwina muchokera. Zinanga Chisomo Chimangeni njogera Nkhonya. Chabwino nkhani ndimene mwina inu kuyankhula kwa mtsogoleri wakale amene Peter Muthalika komanso mtsogoleri wa chipani cha DPP makulandira motani? Ndakulandira kwenikweni kuti chenicheni choyenerera amene wankhulira mujawani onkhwazoveka bwino. Chabwino mwina kwenikweni kumene anayankhulira muja munagwirapo mfundo yanji? Mfundo ndiyomweyo panopo pontha panopo anthu aja osagona opanda njala kugona osadya otsiwose anthu aja wakati tizidya katatu. Chabwino nduna yofalisankhani za mboma ya Moses Mkuyu anena kuti mwina mwake apempha kuti palibe mmalawi amene pakadali pano angavotereso mwina kwena kusankha chipani cha DPP kuti bwereso mboma. Ndemangane ndiyo tani? Iwe ndona amene anthu amene akunama chipani cha DPP palibe munthu amene anavutika kuti amene avutikira pano iye ameneyo akunama panopo anthu amene afuna kuvota kuti DPP ndipo DPP kunena kubwerera Professor Muthalika ana kubwerera. Rayana Ayi ndathokoza kwambiri Gresham ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Jonah, very quickly ukaona ma comments aku Lilongwe
azimayi awiri ayankhulanja ndi Rebecca Chinjeka komanso anthu abambo amene awiri kuchokera kumulanje ukutha kuona identity politics kuti kuchipinda kwa MCP kuchipinda kwa DPP. Not too much surprise ndi kumulanje. It's a stronghold ya DPP. Kulilongwe kuoneka ngati kuti azimayi awiri aja if you ask them mumavotera ndani akuona ngati alibe atatha kumvotera between the two. Sali certain akuvomereza kunena kuti nthawi ya DPP zinthu zinali zovuta zina zinalipo awanso ali pano pawa zikwavutanso zinthu zina so ali ngati kuti pakatikati kuti tsono Muthalika adzapanga chani china chatsopano akabwera awanso zikuonekanso ngati kuti zatani so akuoneka ngati kuti sali so akuvomereza mbali zonse kuti DPP mufuna mutabwerera koma nthandaso zimene mukunena zanu zinkaonanizo zinkakuvutani awanso they don't seem to have confidence in the Chakwera administration again so akangala pakatikati. Ndipite kwa Ajo Chaima mwaona ndithu makamaka azimayi akulongwewa akumaoneka kuti sakubisa kuti bomali likuvutika ndipo mu zinthu zimene afoto bomali kulephera but at the same time akumati akayang'ana kumbuyoku ndikumati komanso akubwerera ku DPP ndiye ndinamfunsa Jonah kunena kuti does this mean kuti Malawians do not have any choices of where to go. Ndifuna ndimve kuchokera kwa inu ngati kaswiri wa ndale. Mwaimva akula malinga ndi mmene akuzonera zinthu ground Malawi kuno ndikhulupirira kuti dakhazikika kwambiri pandale zoyang'ana chipani osakhala ndale zoyang'ana munthu ngati Malawi akukumana ndi mavuto akulu pa nkhani ya chuma kapena mene kuti pa nkhani ya utsogoleri chifukwa chakuti sikuti ku Malawi kuno kulibe anthu anzeru ku Malawi kuno kuli anthu anzeru ambiri ophunzira ozindikira olimba mtima koma nthawi zina amene timalakwitsa kayendetsedwe ka dziko ndife anthu amene timasankha atsogoleri aja chifukwa m'malingaliro athu munakhazikitsidwa system ya ndale imene anthu timayang'ana kwambiri pa chipani kapena pa chigawo mapeto ake mwina tikokhala ndi munthu wanzeru kwambiri wolimba mtima okhala nako kuthekera koma chifukwa chakuti akuchokera mchigawo chimene kuli anthu ochepa komanso chipanicho sichotchuka timalephera kuyika m'mipando anthu ngati umenewo mapeto ake timangokhala ndi chibwereza cha zinthu zolephera mwina tinkanena kuti the dead wood we keep on putting the dead wood in the positions of leadership timayika anthu amene tikudziwa kuti anthuwa tikuwayika umo chifukwa cha mwina chipani kapena chifukwa cha dzina lawo koma osayang'anano pakuthekera kumene anthu ali nako ndi mwina ndinganena kuti pakati pano mavuto autsogoleriwa akhozabe kumanka napitirira chifukwa chakuti ife Amalawi amene timasankha anthu nkuwayika m'mipando ngati imene kudazitilamulira timakhala anthu oseweka masomphenya akulu chifukwa chake nthawi zina timangotenga anthu abanja lomwelomwelo nkumayikabe m'mipando yomweyo ya utsogoleri ngati kuti dziko lino ndila ufumu dziko lino sila ufumu dziko lino ndila democracy ndiye Amalawi nkofunikana azizindikira udindo wawo mu democracy ndi zimene democracy imavomereza kuti anthu ali ndi ufulu osankha munthu wakumtima kwawo osakhala chipani chimene mwina chimasokoneza ndiye pakati pano ndimacheza motere kuti mavuto tikudusamo ambiri ndi boma limene tili nalo koma tisayiwalenso kuti tinadusanso mavuto akulu ndi boma limene tinali nalo la DPP koma kusankha kwa ife Amalawi kumene kukhoza kuthandizira kuti tichoke m'mavuto amenewo titayang'ana pa munthu amene akukuthekera chabwino akakalipa yo kamera hapo line ya mveka ngati kuti muna line yanguduka mukundimva Chaima ai apa ndiye kuti tipite ku Mzuzu sumano Bernard muone Bernard ukundimva ndikumva yana ndithu uli mbali iti ya Mzuzu apa ndili pakati penipeni pa mzinda umenewu
pachapacho pahale pa station chabwino ndiye pamenepo mafuta alipo mafuta alipo pacharo government acha koma Roma fiction ambire ulimo kwa pahale palibepo chabwino ndiye tacheza nda Malawi nkhani imeneyo kuti timve kuti maganizo a anthu kumeneko ndiotani. Chabwino tikutrend mungu kwesa koma pang'ono choyamba mwina mnamvera zomwe ayankhula Muthalika zofika ndinamverapo mwa zina ndi zina kwasinayimaliziseyi. Okay, mwamvapo kuti yani no ineyo ndamvapo fundo zimene zandiira zimene ayankhula kutakhala kuti kutekera kulipo kuti Amalawi takana data sampata akona kuti sinkhira dziko lathu limene zilili kwambiri potengera ndi forex imene ili kukwera zakwera modeka kwambiri zoti tili mtsogoleri atete ali ndi kutekera pa control chili chonse zikuonera kuti mtsogoleri amene tili naye sakupanga zoyenera pamene Amalawi tikuyenera kuti mwina tingathandizike. Sono kupyolera mukuyankhula kwawo zikuona kuti masomphenya alipo kuti kutakhala pasika mpata tikada ukarapo anaka ni mpata to koza ali kale ni mpata koma kuti kazaga tikayerekeza ndi mera naliliyo pa nthawi yawo ya ulamuliro ndi mezi ndi panopo tachita kukwera mwina kukupi 100 times mmene zinthu zilili tikatengera ndi mmene Azamu timamudziwira pa 110 kwacha kapena pa 90 kwacha panopa tikukamba za 650 kwacha mu 4 years kapena 4.5 years zimene zikuona kuti Amalawi tikupinjika usati pang'ono tikapita nkhani ya njala fertilizer amene tikumuona panopo 119,000 kutoka pa 17,000 zimene zikuona kuti zinthu usogolo umene ulipo usukuthandiza. Komanso tikayang'ana ku nkhani ya kuopsezana kapena kumangana amene kumachitika zimene zikuonesera kuti usogolo umene ulipo ndiwa kufuna kubwezeresa Amalawi mbuyo ngati mchipani chimozi ufulu kukhanyika kwambiri. So zimene zikuonesa kuti pasa malingaliro onena kuti kumpasaso uli mpata ndikuti akakhala ndi ufulu wawo kapanga zimene ngatani angate kupanga otengera ndi mene anena kumkulu anena kuti azabe mene ngabweso kuti tili bweso mboma angavonese zimenezi akunkulu akuyankhula zimene kuti iwo akuja nalo kumagomasi kuti iwo akupeza phindu akupeza na benefit ambiri kuchokera kwa Amalawi. So sangayankhule zokhulana ndi Amalawi akuyankhula kuna ndi kubanja kwawo ndi chipani chawo ovota ndi Amalawi ngati akuyankhula kuti AGPP sangabwereso mboma aone maganizo ayiwowo akunkulu ndi amene awazungulira kumeneko ine zinangani tani kaponda phi muri bwanji pa zomwe yankhola Muthalika mnatopa chani nonse ine pa zomwe kwa apita Muthalika chimodzi chimene chanikhuza ineyo kwa ine nishani chabwino ndi nganikhuza ndi zachuma amene zinthu zikuyendera zinthu Malawi pano sizili bwinoti chifanana kuti ndawo imene nali ndi apita Muthalika zinthu zimachipa zisiyana ndi pano zinthu zikabwinobwino kuti jini chakwera wawo ndawo imene ankati promisa ifeyo ankakuti ndamira sinanga ndani koma titakukausangala kuti mina pita Muthalika alowezo mboma chifukwa tikusiyanisa kwambiri ndi mmene zinthu zinalika tikusiyanisa kwambiri koma kuti titheka to akunkulu akutero ovota ndi ifeyo ovota ndi anthu akunkulu akuti titheka ndi iwowo koma ifeyo amene tikulira tivota ndithu Muthalika abwera mboma ana chileleze pamenepo mmene asanthu kuno kumzuzu ayi Bernard Muhoni ukhale ndi siku lopambana tathokoza zikomo. Ndiye pano ndi loese George Piri ndikupempha kuti mukundimva ndikumva ndi mwamva ma comments amene akuchitika ku ndi Amalawi madera osiyanasiyana ku Lilongwe ku Mulanje komanso pompano tamva kumzuzu. Ndimafuna kuti ndimve kuchoka kwa inu pamene mukuangula kuti kodi Amalawi aime pati ndifuna lero ukamalizitsa
unafunsa funso I think ankotata choka ndani achaima kunena kuti do Malawians have an option? Yes. Do Malawians have an option? Ndipo system imene tikunenayi kuti ya democracy mentally kuti is it better for them chifukwa kukhala ngati kunena kuti anthu akumaonesa kuti pena pake even the system itself ikutipanga bar kuti tikhale limited kuzipani mwina zikulu ziwiri. Over to you Apiri. Ineyo mendikuonera Malawi do have option. Chabwino. Ndipo ndakhala ndikunenako mbuyo kwambiri kunena kuti vuto limene likhoza kukhala ngati Malawi tikumabereza mapresidentiwa ndekuti mavuto athu kazitha azakhalabe mpaka kalekale, koma mwina atsogoleri andaliwa chifukwa chakuti timabereza anapezerapo mwayi wonena kuti atichita abuse ifeyo amene timavota eni yake nthaka eni yake dziko Malawi. Ndimaona ngati kuti mdziko muno ndi anthu ena amene chabwino alibe chipani koma ndi akulima ngati independent, ngati tingathe kuwawulika bwinobwino titapezapo munthu amene ali wolimba mtima komanso kuti andikuthekera mwina tiziyesako anthu ngati amenewo kukhalapo ndi president wa independent nthawi ina kuti tiziona kuti zinthu ziziyenda bwanji, ngakhale kuti mamvedwe athu andale ku Malawi ndi wovuta chifukwa anakakamira ku nkhani ya zipani. Ndiye ndikaona pali zipani zina zimene zayamba kapena zinayamba zilipo zimene ziliso ndi wozitsatira wochulukirapo mwina titayesa amenewo, koma atsogoleriwa amene ali obwerezawa ndiye nawoti akuchita kukakamizidwa mchipaniko kuti akhalebe mtsogoleri wa chipanicho chifukwa cha zimene amachita kuchipani kwawoko. Ndimaona ngati kuti amene titawayezeka pambali kuyesa kayewena amene mwina sanakhalepo mbomamu kuti tione kuti iwonso atitsogolera bwanji ndipo mphamvu zawo zionekera bwanji mbali yofuna kutukula dziko lino kuti miyoyo ya anthu ipite patsogolo. Ndiye apapa ndikunendanena mbali ziwiri atsogoleri azipani zimene zilipo kupatula zimene zinakhalapo kale mbomazi komanso oyima pawokha tilinawo mdziko muno woti tikhoza kuwayesa. That is the option imene Malawi tinayo chifukwa amene tinakhalapo nawo monga amene analankhulira azimayi akulilongwe aja anaonesa kuti iwowo akaona Muthalika akaona Chakwera palibepo amene angamsapote kuti atsogolereso dziko lino chifukwa cha mavuto amene apezeka nawo munthawi ya ulamuliro wawo. Ndiye ndikaona pamenepo ndikuona ngati kuti dziko lino tiwapase option ina Malawi kapena kuti Malawi asankhe utsogoleri wina umene ungathandizire mwina kuona kuti pamavuto amene Malawi tikudusamo mwina ayamba kutepa chifukwa tikatengera awiriwa ndiye faineyo ndiye palibepo ndikumva ngati azimayi aja ineyo palibepo amene ndikumusapota kuti uyu atakhala mtsogoleri wa dziko lino zinthu zisintha palibe. Inde ndizoona kuti pa nthawi ya Peter Muthalika inaliro tsikirako kusiyana ndi mmene yachitikira panopa chifukwa mitengo nde yapenga mmene awera Chakwera tinaonepo zinthu zitayima zimangokwera deire mpaka wena mosakhala bwino amati kuti mwina ndi zinali kuti zinthu zikukwera motere. Ndiye inayo nimaona ngati kuti timalizane pamenepo chabwino. Yes. Yeah, no, ndathokoza kwambiri Apiri. Ndathokoza kwambiri wina. Yes. Ababiri tipeze wina. Chabwino. Tilowesa achaima 1 minute. Wangulani ndithu nthawi yathu yatha.
Malawi sokoleri athu okuma Muthalika alira nafe kutidandaulira malingana ndi zinthu mmene zilili. Komanso tidziwe kuti pakulira kwawo Muthalika akusiya manja ali mkhosi chifukwa sadatipatse chitsogozo kutiunikira ngati dziko kuti anthu tingachoke bwanji m'mavuto amenewa. Ndiye mwina tikhoza kuyitangira meseji yawo that message ya campaign. Tupitaku kuchisankho mmene tikuyandikira kuchisankho tiyeni tiyang'ane munthu amene tikhoza kumvotera osayang'ana chipani chifukwa zipanizi ndi zimene zikumatikhumudwitsa ife Amalawi. Chabwino ayi tathokoza kwambiri achaima ndipo pomaliza penipeni Jona Pankuku amene takhala limodzi mstudio muno takwangula kuti tikhale ndi nkhani ndaona maimi achita kukumatira pakona apa. Khumbo la aphiri ndi achaima ndikulimvetsa kunena kuti mwina tikadayisako anthu ena amatchula independent. I think independent amene tikadzapa ndi Tobias Milias amene ndikudziwa. I haven't seen him on the ground. Unfortunately kulibe chipani lero chimene chitha kupanga mobilize anthu kufika ponena kuti yadutsa pamene pali DPP ndi MCP but will still be trapped obviously ndi anthu awiri amene amabwera closer to them. I think ndi UTM kumano mwina on their own ndi ukayika ngati zingatheke. So we still have these two achakwera nda Muthalika akabambe mai Joyce Banda kwina konso kwina kokola tupere muluzi komano ndungu afusa Amalawi kunya kuti anthu akamabwera tidzafunsa makamakawo nda kuti Muthalika anabwera kale achakwera lipo kale achakwera mufuna so tuvotereni mwapanga chani chifukwa chiyani Muthalika mchani chimene chachirende mufuna so mupange in this country. So we wish Malawi as well. I really hope mukuzitu kusamo watukanga tenuyo sa Malawi vena ayikoma tisankhabe koma pena ndikumazifunsa kunena kuti padasogolera ndale mukamamva ma sentiments ngati amenewa maganiza bwana. You think they care? No, they don't. They don't. Akuti you don't care. Amalawi ali concerned kuti apatilowera kuti tikafika naso pamenepa ndeuta fika pa nsiriziro program yathu ya Kulinji mawa tikanso limodzi ine ndi Jona mstudio muno tizakambenso nkhani zina kuchokera kwa tonse kuno kuwalisi yanu ya Times tikuti mukhale ndi tsiku lopambana.